Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, hnub no kuv zoo siab yuav los tham rau peb txog tus Tswv Yexus uas yog Vajtswv. Nws yog tus tseem tswv ntawm peb txhua tus vaj ntxwv. Ces peb tus Vajtswv no nws yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb no los rau peb nyob, nws yog tus los pab peb los cawm peb, nws yog tus tsim tej qoob tej loo, tej tsiaj tej txhu, tej nroj tsuag xyoob ntoo, tus tsim peb noob neej, pub txoj sia txoj pa rau peb, pub tus ntsuj tus plig rau peb. Ces tus no thiaj yog tus Vajtswv uas tseem Vajtswv tiag tiag. Tus no lauj thiaj yog tus tsim nyog peb pe thiab qhuas nws. Mas yog li ntawd hnub no koj los mus ua Vajtswv ib tug me nyuam lawm ces Vajtswv txoj lus hais tias koj lub qhov ncauj niaj hnub lees hais tias tus Tswv Yexus Khetos yog koj tus Vajtswv no na. Tus Tswv Yexus Khetos yog koj tus Vajtswv, ho hauv koj lub siab yuav tsum ntseeg tiag tiag hais tias Vajtswv twb yeej tsa tus Tswv Yexus no sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm tiag tiag li. Koj yuav tsum ntseeg li no tiag tiag li mas koj thiaj li dim thiab koj thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis no. Ces tus Tswv Yexus los rau ntiaj teb no, ces nws los ua tus Cawmseej rau peb, nws los tuag txhiv peb lub txim, theej peb lub txhoj saum tus ntoo khaub lig, thiab nws tuag saud lawv muab nws coj mus faus tau peb hnub, nws yeej sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Tus Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm tau 2019 xyoo rau tam sim no ntag. 2019 no ces yog tus Tswv Yexus los tuag theej peb neeg ntiaj teb lub txhoj thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm tau 2019 xyoo lawm ntag. Ces yog li ntawd, thaum nws yuav pais saum ntuj ces nws yeej qhia nws cov thwj tim txhij txhua lawm tias nws mus tu chaw tseg rau peb, es kom nws cov thwj tim cia li mus tawm mus qhia txoj moo zoo hais txog nws twb tuag theej peb noob neej lub txhoj thiab sawv qhov tuag rov qab los lawm es kom peb coj neeg los ntseeg, muab neeg ua kev cai raus dej. Muab neeg ua kev cai raus dej, txhua tus uas ntseeg thiab ua kev cai raus dej yuav dim, yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, tab sis txhua tus uas tsis ntseeg yuav raug txim no. Ces hnub no koj yog Vajtswv tus me nyuam uas koj twb txiav txim siab los ntseeg tiag tiag, txiav txim siab los ntseeg tiag tiag, ces yus los ntseeg ces tsis yog yus lam los ntseeg kom zoo mob zoo nkeeg xwb, tsis yog yus lam los ntseeg kom tau kev sib hlub sib pab xwb no. Yus los ntseeg mas ntseeg kom yus dim ntawm dab ntxwg nyoog ntag. Yus los ntseeg mas ntseeg kom yus dim hauv ntuj tawg hauv dab teb ntuj txiag teb tsaus ntag. Yus los ntseeg mas ntseeg kom yus tau txoj sia ntag, ntseeg kom yus tau mus nyob ntuj ceeb tsheej ntag, ntseeg kom ib hnub lub ntuj tag teb kawg tus Tswv Yexus los pem ntuj ceeb tsheej rov qab los tos cov ntseeg los, yus yog ib tug yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los mus ntag, mus tau txoj sia ntag. Rau qhov tus Tswv Yexus twb yog tus uas sawv lawm. Tus Tswv Yexus twb yog tus sawv qhov tuag rov qab los lawm, mas nws yog tus xub xub sawv. Vajtswv txoj lus tias peb poj koob yawm koob nkauj iab nrog oo ob tug, yog ob tug ua txhaum mas peb noob neej ntiaj teb yog los ntawm ob tug los. Peb yog ob tug li roj ntsha xwb ces peb thiaj li txawj ploj txawj tuag, ob tug ua txhaum ces ob tug tuag ces peb thiaj txawj ploj txawj tuag. Tab sis tus Tswv Yexus no yog tus uas los tuag thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los. Ces peb txhua tus los ntseeg nws lawm ces peb txhua tus yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los ib yam nkaus li nws thiab. Ces koj yuav tsum ntseeg kom txog qhov tias kuv ntseeg kom kuv sawv tau qhov tuag rov qab los ntag, kuv ntseeg kom kuv dim ntawm dab ntxwg nyoog ntag, kuv ntseeg kom kuv tau mus nyob Vajtswv teb chaws ntag, kuv ntseeg kom kuv tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, kuv ntseeg kom kuv dim ntawm dab ntxwg nyoog lauj.